Vamos a pasar a hacer la medición de también la licuadora. ¿Cuánto tiempo más o menos usan la licuadora también? No sé, tiene 5. 5 minutos. 5 minutos. En toda la semana. Ajá. Ok, de todas maneras procedimos a las mediciones. Lo tomamos en el factor más grande, que es en el nivel 5, y de ahí procedemos con las mediciones. Los watts máximos son 283 más o menos. Y los amperes son 2.205, fue lo máximo que